Makulor na mga dekorasyon as sinagagayong ng mga reyna, iniya nagpano sa kalabaan kang Rizal Street, Puon Amor Subdivision, sundo sa Peñaranda Park. Katakod kan Santa Cruzan as in Flores de Mayo, parte kan Magayon Festival. Todo sa pabunggahan kan sa indang mga pambato ang mga lokal na gobyerno. Puon sa disenyo as in dekorasyon kan mga arko. Sundo sa mga elegante as sinagagayon na nasulot kan mga reyna. Ang 20 anyos na si Francine Sevilla, ang Reyna Elena kan Legazpi City. Sabi niya, dakulang onra ng gad na mapili bilang Reyna Elena. Pagiging aktibo tadigde, naaaraman ta kung ano ang tunay na kultura as in tradisyon kang albay. Apwera sa mga kabali sa prosesyon na panumanin mga paradalan ang tinampo. Si Nanay Dolorita Palay, hali pang tiwi, nagdayo pa sa Legazpi para maghiling. Kaugmahon po kay Maray na dahil nga po sa pandemic, haluyon ta po bagay ini na ipadagos ang aktibidades na ini. Sangunyan po, sana po dagos na po na dahil na po kay pandemic para po ang araw kaining mga okasyon magkaigwa po kay matrayumpong aktibidades na araw kaini sa Daima nagpadaog ang mismong sanggunian panlalawigan kang albay na si board member attorney na Lisa Abadesa Armidilla, ang Reyna Imperatriz. Dakulaon po ang sa kuyang kaugmahan dahil despite the limited time, no, and even the limited budget, pero nagibot ang maging matrayompo, makulor, as in maugma ang selebrasyon kang Bagayon Festival. Kaya Pagkatapos kang prosesyon, nagkaigwa ng banal na misa sa Peñaranda Park. Nagkaigwa man ng pagkakataon ang festival dance champion na LGU Libon para liwat ipahiling ang sa indang talento. Nadago sinundan kang konorasyon para sa mga kabaling reyna sa Santa Cruzan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.